Ti kɔn kɛ lɛr bi kɔn a liŋ. Banɛ ruac kɛ mɛn ca lat Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba, kɛ cäŋ ceremony kä mɛn ca lat kɛ kui̱ kumɛ SPLM, SPLA. Banɛ mɛn daan in ca lat gua̱a̱th banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn ceremony mɔ ca lat kɛ cäŋ 16 kä pay 5, kɛ jɛ ruɔ̱n 2026 mɛnɛ. President Salva Kiir Mayardit cɛ lar ni wunɛ. A jɛn i̱ jɛn ca jɛ kɔk kɛ yio̱w. Yio̱w ti cop kɛ 500 million. Ala yio̱w ti million ni da̱ŋ 5 US dollar. A jɛn i̱ ca jur kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ram dan la former Sudanese President Omar al-Bashir. Mi la kuäär kumɛ Sudan. Kɛn South Sudan kɛn independent kɛn jɛn jek. Mi ku na ti ko ba independent ba jek. Salva Kiir Mayardit jɛn ca jɛ offer ni wä dee jɛ moc kɛ yio̱w ti 500 million US dollar. Yio̱w de tɔn kɛ yio̱w de gupɛ kɛ report dan cɛ lat. Jɛn mi ca ɔnɔ ciɛ dee gup, ko ca jiök nɔ ji̱n. Ɛnɔ, ci South Sudan cɛ independent cɛ bi jek ji̱n ba ji̱ muc kɛ 500 million US dollar. Nɛ mɛ mi cɛ lat la jɛn. A jɛn cɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ turn down, kiɛ kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛ ka̱n. So cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat inɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ, ci Kiir cɛ lat jɛn ɣöö yio̱w ti tini cɛ kɛ turn down. So ci Kiir cɛ lar ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ turn down kiɛ cɛ kɛ lo̱k ni ɣöö bɛ kɛ ka̱n. Ɛn South Sudan cɛ independent cɛ jɛ jek kɛ cäŋ kɛ 9 kä pay 7, ruɔ̱n 2011. Jɛn cäŋ ëë dan ɛ jek independent kɛ jɛ. Kɛ kɔr kä mëë ca referendum ca jɛ lat, ɛnɔ, kɛ gua̱th ëë dan ëë ci na duɔl kɛ 2005, mi lat kɛ comprehensive peace agreement. Cua South Sudan, cua go̱r bɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. A Kiir i̱, duŋ mi cɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ kɛp. Ɛn tɛmɛ dee thil mi cual kɛ South Sudan. Ci South Sudan ci independent cɛ dee jek. Ɛnɔ. A jɛn kɛn yio̱w ti ce̱tkɛ ti cop kɛ 5 million, ka̱m kɛ kɛ jɛ. Tëëkɛ high level regional consultation mi ca lat. Ca wä ti several leader tëëkɛ thi̱n. Ɛnɔ kä ɣöö lat kɛn ni ɣöö ca South Sudan ca jɛ dee jek. Ɛnɔnɔ. Kɛ ta̱yɛ dan ëë go̱r kɛ jɛ jalaf. Cɛ wä nɛ mɛ derɛ tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Kɛ gua̱th ëë dan ëë lat kɛ referendum kɛ jɛ. A ci Salva Kiir cɛ lat wä nɛnɛ. A jɛn cɛ lo̱k. A jɛn cɛ lo̱k. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë dan ëë kua independent kua ji̱ kɛ jɛ ɛ Kiir Mayardit ɛn ruac ɛnɔ. A jɛn ŋa̱c jɛn ɣöö bi South Sudanese bikɛ vote kɛ ɣöö bi na riɛn da̱a̱k. Kɛ jɛn ta̱a̱ mi dan lat kɛ separation kiɛ go̱r jɛn ɣöö bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. A jɛn ci South Sudan ci kɛn dee nhɔk ɛn ɣöö bi kɛn cuɔ̱ŋ ɛ kiɛ bikɛ ti kɛɛl kɛ jalap. A jɛn ŋa̱c jɛn ɣöö bi South Sudanese ba riɛn woc ɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadiɛn. Ɛnɔnɔ. Kiir ɛ jɛn cɛ ruac kɛ nɛy ti ŋuan, cɛ ruac kɛ ji̱ Egypt, cɛ ruac kɛ former president Hosni Mubarak, ala kɛn ji̱ Libya, ala Libya. Ɛnɔ, ram mi dan ɛ late leader kä Libya. Kɛ cɛ ruac bä ni kɛ ji̱ Libya ce̱tkɛ Muammar Gaddafi, kɛ jɛn ta̱a̱ mi dan. So mi nyuuth ɣöö jɛn ca South Sudan ca jɛ dee jak ɣöö cɛ dee bi raar kɛ ɣöö jɛn duŋ mi cɛ nhɔk ni guɔp kɛ ɛn ɛn gua̱th mɔ ca South Sudan ca dee ŋun. Can kura jɛn wä nɛnɛ. Kɛ jɛn cäŋ tim ŋän mɔ, ɛnɔ, kan Doctor Machar kan credit. Tëë nɛy ti ŋuan kan credit. Doctor Machar kanɛ credit. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱c mɔ ca guic ɛn ɣöö Kiir gɛɛrɛ history. History mëë ci rɔɔdɛ da̱a̱k Kiir Mayardit gɛɛrɛ jɛ. Ca la du ca nɔmɔ ca iluk bä nɛy ti ŋuan kɛ ta̱a̱ dan lat kɛn history kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ca dhɔ̱ŋ jɔ̱ɔ̱r ɛ Kiir. So ŋäc kɔnɛ lɛ SPLM kiɛ SPLA, kiɛ SPLA, ɛ duŋ nɛnɛ diaal. Nɛy ti kɔn ji̱ contribute thi̱n, Doctor Riek Machar ram kɛl mi di̱i̱t. You know, kɛn wut cual kɛ Kiir Mayardit kɛn jɛ go̱r nɔ bi Doctor Machar bɛ jɔɔc kiɛ bɛ lat. Kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö tekɛ rɛy rikä kɛnɛ Doctor Machar. But ca ku lat ɣöö nɛnɛ ɛ cäŋ tekɛ rɛy rikä ɛn ɣöö ba independent ba yɛ jek ɛ Doctor Machar kɛnɛ kua̱r diaal kɔ̱kiɛn. Ɛ cɛ naath cɛ kɛ dee, cɛ dee guic ɛn ɣöö ca nɛy cakɛ dee mention. Nɛy diaal tɔ̱ cikɛ struggle kɛ ɣöö ba South Sudan ba jek. Ci kumɛ ja̱a̱n ɛ kärɔ̱diɛn, ɛ kumɛ Nuääri, ɛ kumɛ nɛɛni diaal. Mi Kiir Mayardit mi ram mi mɔ mi go̱o̱r ɔ bi South Sudan bɛ wä nhiam la thuɔ̱k, go̱o̱r jɛn mi nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ acknowledge. Ci jɛn kä ruaadɛ ci ko̱r tɛɛr ɔ ni. Nɛy diaal cikɛ ko̱ri kɛnɛ tɛɛr. So nɛ mɛ dee a la jɛn nhiam mi dee nyuɔth yɛ kɛ mɛn da̱a̱n ci ɔ dee la̱a̱t kɛ cäŋ kä 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Mɛn rɔ̱diɛn gua̱th mɛn banɛ ruac la kumɛ SPLM-IO. Mëë jiäk i̱ ca lät kä kɛ ɛ Kiir Mayardit kɛ Friday, Friday in Pay Wei. Gua̱a̱th ɛn ca ji̱ ŋuɔ̱n ti jiɛn ŋuan i̱ bärɔw cakɛ wuc thi̱n. Nɛ ji̱ ŋuɔ̱n jiɛn ŋuan i̱ bärɔw kɛ nɛɛkɛ ɛn Doctor Machar kɛ kumɛ SPLM-IO. Nɛ jiɛn ŋuan i̱ bärɔw tɔ̱tɔ̱ cakɛ wuc kä parliament, kä members of parliament, kɛ ɣöö kɛn kɛ lawmaker. Duɔ̱ɔ̱p ëë juɔc kɛ kɛ jɛ jɛnɛ. Kɛn ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn gɛɛr ŋɔt. Mëë ci na duɔl ɛn a cu kɛn meeting cu kɛn a boycott, cukɛ bi raar. Nɛmɔ cɛ lɔc Kiir Mayardit cɛ jakä ja̱ jiɛth. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee bill dee jɛ pass ɛ lo̱o̱ dee ŋuɔ̱t dee kä gɛr. Ala proposed amendment tëë kɔn dee ca rialikä kɛn gɛr kɛ ŋuɔ̱t tëë kɔn tëë ca tha̱a̱ny kɛ jɛn 2018 Revitalized Peace Agreement. Mëë ca tha̱a̱ny ɛ Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ puɔ̱nynɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kɛ gɛr. Ɛn ɣöö ci ji̱ SPLA-IO ci kɛn cu lo̱k. Kɛ kɔrɛ ci Kiir Mayardit cuɛ ji̱ SPLA-IO diaal cuɛ kɛ cu woc. Ɛn tɛm ruac kɔnɛ ci ji̱ SPLA-IO cikɛ riɛk. Kɛ lat ɣöö nɛnɛ mi lat kɛ Kiir Mayardit thilɛ mal mi no̱o̱ŋɛ, thilɛ mal ya̱thin. Kɛ kui̱c mɔni ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn ɛ condemn. Kä lat kɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱pɛ ca nɛ kɛn ca woc kɛ jɛmɛ. Ɛ kɛn ɛ violation of the peace agreement ɛ dan ɛ ca tha̱a̱ny kä ŋa̱c kɛ wi̱ny muɔ̱n kɛɛliw. Mɛ ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ca peace agreement mɛ ca jɛ dee min däk mɛ dɔ̱ŋ. Kä ca ŋuɔ̱t kɛ cakɛ dee min gɛr. Ɛ thilɛ Doctor Machar thi̱n kɛnɛ diaal kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö Kiir cɛ decision kɛ cɛ kɛ dhil made already. Ɛn ɣöö bɛ Riek Machar bɛ jɛ gaŋ rɛy thi jiɛɛn ca jɛ bi mal ɣöö ba jɛ luny. Jɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ yiër ŋuani kɛ jɛ tämɛ. Kä jɛn ɛ ca muc kɛ warning bä ɛ international community. Ɛn ɣöö wëë kɛn ɛ ci mal cɛ nööŋ ba serious measure tin ba nyɔm mi ka̱n kɛ jɛ. Ɛn ɛ tin kɔn tin ti kɛ luaŋ kiɛ tin ŋa̱ckɛ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So ɛn ɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ kumɛ SPLA-IO ci kɛ riak kiɛ ci kɛn lo̱k mi daan la̱tkɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ kɛn ca nɛɛkiɛn cakɛ dee joc, nɔmɔ mi cɔɔdɛ la̱t kä dee kɔn diaal ti kɛ ŋäc kä ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Dee la jɛn report dan go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl. Ɛn i̱ ban nyɔk jɛ kä report diɛn, you know, bia tekɛ mal.